SWM ne se relance pas uniquement sur les voies de son passé en tout-terrain, mais s'attaque aussi à celui du vintage. Voici la Grand Milano, le second modèle qui débarque sur nos routes, la Silver Vase, la version Scrambler ayant ouvert le bal. La Grand Milano est un roadster néo-rétro en plein dans la mouvance actuelle vintage. SWM réalise un coup de maître car elle a de la gueule. Et pourtant, la marque n'a pas d'histoire dans le domaine de la moto routière. Dès la mise en route de cette SWM, on est immédiatement séduit par la sonorité de son échappement rauque et généreux. Un bel échappement du reste puisque réalisé en inox. Le constructeur sino-italien a opté pour un monocylindre à refroidissement par air et culasse 4 soupapes de 445 cm3 et doté d'une injection italienne. Son allure rappelle la Honda XR400 avec sa double sortie d'échappement et son petit radiateur d'huile. Il développe une puissance de 25 kW, 34 chevaux à 7000 tours-minute et un bon couple de 36 Nm à 5500 tours-minute. On est bien installé à bord, on a de la place, on peut se reculer sur la selle. Elle est à 810 mm du sol, pas besoin d'être trop grand pour avoir les deux pieds qui touchent parfaitement au sol. Alors ces deux demi-guidons sont relativement écartés pour conserver un angle de braquage correct à la moto. SWM a fait le choix pour ce modèle de proposer les deux selles à la demande du distributeur français. La Grand Milano est livrée avec la selle monoplace et son superbe feu arrière à LED incrusté dans le dosseret. L'instrumentation est simple avec un grand compteur et compte-tours à aiguille comme dans le temps. Juste une petite fenêtre numérique avec les totalisateurs, total et partiel. À droite, 3 voyants, défaut moteur, essence et point mort. Et basta. C'est rustique donc, mais rétro. On a un embrayage assez ferme. Les vitesses passent correctement. On peut même s'affranchir de l'embrayage pour monter les rapports. Au fur et à mesure du roulage, on s'habitue à ces goûts de vibration à l'anglaise. C'est son caractère, au moins on le sent vivre et on profite d'une partie cycle très saine. Alors l'exploitation de la moto, c'est entre 4 et 6 000, c'est pas mal. C'est vrai qu'en dessous, ça cogne. En vitesse de pointe, si on se couche un peu, on peut aller grappiller un peu de km/h et atteindre peut-être 140 sur l'autoroute. Le compte-tours est en zone rouge à 10 000, mais le rupteur il est situé à 9 000. Le châssis tubulaire est très classique, un simple berceau dédoublé. Ce sont donc les équipements qui attirent l'œil, avec un train avant impressionnant. Fourche inversée de 43 mm Fast Ace réglable en tous sens. 2 amortisseurs réglables en hydraulique, également de marque Fast Ace. Disque flottant de 320 mm pincé par un étrier Brembo 4 pistons à montage radial. Large jante rayonnée en 17 pouces, mais aussi des garde-boue écartères latéraux en acier ou encore un bras oscillant en aluminium. La SWM Grand Milano est chaussée en pneus à sculpture, alors ça perturbe un peu la précision en entrée de courbe, mais une fois installée, ça tient très bien par terre. Au fil des kilomètres, on s'habitue un peu à tout ça, et c'est vrai qu'elle se monte très efficace. Moi personnellement, j'aurais peut-être aimé des pneus un peu plus routiers, mais c'est vrai qu'au niveau gueule, ça ajoute au style de cette moto. La moto est bien équilibrée. Elle freine superbement bien, mais un frein arrière un poil puissant qui bloque finalement facilement dès qu'on appuie un petit peu. La bonne surprise vient des suspensions. C'est très très confortable, on ne s'attendait pas à ça, mais c'est généralement pas le cas non plus sur la plupart de ces machines de ce créneau-là, où c'est très rebondissant. Ce premier test nous a permis de voir que le travail a été fait en profondeur et que cette Grande Milano ne fait pas dans l'esbrouf. Le ramage vaut donc le plumage et le phénix qui renaît aujourd'hui a de quoi monter au zénith de la catégorie vintage en vogue actuellement. Voilà donc une Serial Winners Machine qui débarque. L'heure de match a-t-elle sonné ?
Ah, j'ai croisé une SWM, dis donc. Je pensais pas qu'il y en avait tant déjà en France.